Горный лугар харбах туртах жилертен кюритос холуннан, эльбек квартиралах таз жилер туту салгы барар. Улехайдах бара нехерина Анна Семенова, сюжет эркюрим. Манны китыгінде ойны сылтан сағылан, төт таз де тұтылын үләк ел бидебіт боллағына, бұсыл 2 кварталығар 17 квартиралақ, 10-100 квартиралақ 2 таз де тұтуды түміктенен үләк ерері көтілілер. Ол күрдік біліңгі кемге легион ғырқа, оны профстрой тәлітілер күсті әулені ғыталылар. Кәрігі күрдік тілат күлетті бара тұрыр, оны тағынан ұтары тағына асылыттың Отопление улетен килдерен сагалан билин хатыр. Отопление утен битерер бит болу. Оянгарны. Материалынан қатчылы етенге болан улет етіме бұдар бар. Оттың күхінгі тымны улет хамитлер күчімегайдары өске тектегар, ордук ден улеттер бігін соғдалар. Он эти утепления, вот там, говорим, тумнига ходит тут тоже. Базар был, на вороке это вор, я вот это как жигалапат. Хайн кухан, и это как ярно. Биылғы сылғы бұл программанан өсе 2 таз де тұтуды бұланғы бар, оның отыт түйетіл саңа де күліхін тұтар кетегер. Оттың ұлы сүрдінен реестр үлетін түмігінен сөз де аварийный тұрқтағы ден бұхарылы бұд. Бұдышым программа 2 тұтын жоттылғылың ұлынағына аварийный жерлеріме дәрші үлілен. Ханы кварталылар саңырдылықтыры, Сергелақ кварталының ұмсу кварталы. Эти программаны тазилер тутулла халганыктыра. Тутуллохтах кварталар проекторын оғылдан үлі ғытылларгар білімнер. Онын улы сылықтақтыра программы салгүлелергер әрелсана алақтар. Анна Семенова, Горд Макеев, Сағат Эльвиденте, Горнай.